Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is MV Coaching BTR. Tin yu tin no ma dan tamai. Akanti. Day 2, yani akanti lele chupemu azadir kucic topic or under e aijja óilde ek nombor akengor ek nombor sobokor tin nombor part. Myanmar atin sóuji Bormar sobcaite boro ziba party accíl, iba ei amolot, zibar nam accíl de GCBA. Tiratama, tiratama tong, ek nombor akengor ek nombor sobokor tin nombor part. Myanmar atin sóuji Bormar sobce boro party, GCBA, General Council of Burmese Associations. YMBA i atama achain yau si awegu. Ziba Young Men Buddhist Association accíl ibar 8 nombor or ziba meeting accíl ibare. Tadangku ene se vini tui 1920 sonor moidde Pyay Myo nai Pyay cóoror moidde cimpa kebi mojlis koriyore Amyotha Lushamo Myagu national andolon okkol, zatiyo andolon okkol, pumu ceifiyen zua soñyo naiya. Aró beca beci boro goríyore gorit fare fán YMBA gu, ei Young Men Buddhist Association, Buddha Bata Kalyana Yuva Atin ziba accíl ibare GCBA Myanmar atin sóuji hu kiyonle puisi kedi. Asóle tará yar moidde ziyán ekkán policy háçaiye yían óilde ki en hoilé time híba tó mane ki tuktak ei hás gorí Bormar moidde oinno dórmor manúic accíl. Zehetu eçe Buddha Bata hoiyóre dórmo golai félaiye, tóile érimma direct dórmor nam diyóre zodi hono party sole dóile eçe oinno dórmor manúic hámsaya tákileyó, cahnewala tákileyó ítara eçe góli no fare. Ze harone am ze hono decor moidde boro national party zodi foisi gora fore dóile íba am gora foribo, am, general. Aam Aadmi Party diya. Tóile íbare YMBA ttún GCBA hoiyóre mane ki bodoli dil. Tóile hás gorí, mane hoito gele YMBA hoódde íbar moidde añárar zate honodinó tákon sombob noó. Kintu GCBA hoódde eçe táittari. Kiyá íba general de tollai, am de tollai. Ate í paramaso ugrama ei GCBA r mane first ugra accíl de íba óilde U Shin Lin. GCBA gu uson jatu miyama, GCBA re zara mane ki mozbut goijjíl, zara lidari goijjíl, maicali goijjíl, ítara óilde keppe yate lungi miya fijjadi. Ortat hé zomanar hé amololla buli salak ebong sotur young fuain ókkol accíl. Ze harone mane thek uggúa táigiyé goi de, thek. Ei thek íbare ki gorí félaiye ítara? Bad diyóre mane ki Aam Aadmi Party banail. Yar baade GCBA iye iye sha miyama, GCBA r acá accíl de, acá ókkol ziín accíl iín óilde Humayu mane home rule. Home rule ခေါ် home rule bóli hoó de ကိုယ်ပိုင်အုပ်ချုပ်ရေးရရှိ။ Mane thík asé, mane federal sorkaror muare táibo, kintu nizarár gán nizará hókumot goríbo. အစိုးရ ရာထူးကြီးများတွင် sorkari zin boro boro tobka ókkol asé, inor moiddé မြန်မာတိုင်းရင်းသားများ ခန့်ထားရေးနဲ့ Bormar zati decóitta ókkolore siyarot boáibálla edde, zimmadari ókkol dibálla edde, စီးပွားရေးလုပ်ငန်းများကို cócodori ókkolore မြန်မာတိုင်းရင်းသားများ လုပ်ပိုင်ခွင့်ရရေးတို့ ဖြစ်သည်။ Ar Bormar decóitta zati ókkolor mane ki cócodorir moiddé tará cócodori gorit farar, gorit faribar ejazot ókkol faiyaiyón. Iín accíl de mane ki GCBA r ရည်မှန်းချက်, ရည်ရွယ်ချက်, mane expectation. GCBA ၏ နယ်ချဲ့ဆန့်ကျင်ရေး နည်းဗျူဟာမှာ အကြမ်းမဖက် အနုနည်းဖြင့် အာဏာဖီဆန်ရေး ဖြစ်သည်။ GCBA r mane ki ziyan címate loiyar gucthí ólor loi andolon goronor tor torika accíl, yián óilde ostoro costoro loi lorai no gorí, aste aste buzái buzái, အနုနည်းဖြင့် mane aste aste buzái buzái, fuccá fuccá ziba adai goré iba. Hé, asóle duniyar moiddé sob somoi iba use goron sa, tobe fissá zaite zaite zodi ar zodi zaibálla zaga no táke dóile, dhebala giyé goi dóile, ei thaimor moiddé hon ar iba annu aye a nangete songe nu, annu, ar annu diyore has no óibo. Hétte ódode အကြမ်းဖက်မူဝါဒ are basi lowa foribo. Ehón añárar ze hálot, añárar zate ze hálot Arkanor moiddé, toi ei thaimor moiddé ar annu hóde lofzo, annu hóde ni iba loi zaibar ar hono ufai nai. Háir. အနုနည်းဖြင့် hóde mane normi torika loiyóre, cántir torika loiyóre, အာဏာဖီဆန်ရေး ဖြစ်သည်။ Mane power or solon, mane saf diyaiyón. GCBA de, GCBA 1920 နှစ်တွင် 1920 sonor moiddé ဖြစ်ပေါ်သော óiye de ပထမကျောင်းသားသပိတ်ကို foilla baror ziba eskulla fuaindor ba kolejja fuaindor ziba ki accíl, andolon accíl, ibare အားပေးပြီး fú di, oin zalai di, bol di. အမျိုးသားကျောင်းများ ပေါ်ထွန်းလာရန် national school ókkol boni aibálla. Ei thaimor moiddé school ziín accíl, íinottú signboard to East India government or accíl, mane British government or accíl. Te British government or táikke de óile eçe ar Bormaiyar power ki solibo? Tetella hoódde အမျိုးသားကျောင်းများ ပေါ်ထွန်းလာရန် national school ókkol boni aibálla bóli အကူအညီပေးခဲ့သည် modot goijjé. GCBA ၏ဦးဆောင်မှုဖြင့် GCBA r leader goronor duara လူကွယ်နှင့်မြေကွယ်မပေးရေး mane ette manúcor tax diya foitto, yar bade biçar tax alada, zominor tax alada, alada alada tax ókkol diya foitto. Iín no diya. English အာဏာပိုင်များနှင့် မဆက်ဆံရေးတို့ကို ပြုလုပ်ခဲ့သည်။ Ar English zin mane sorkaror ei sela samunda ókkol accíl, sorkaror mane ki ei zin sorkari manúic ókkol accíl, itarar loiyóre hono taallukat no gore. အင်္ဂလိပ်ကုမ္ပဏီများ၏ ရေနံတူးဖော်ခြင်း၊ သတ္တုတူးဖော်ခြင်းအပါအဝင် English company ókkolor kerasinor kuwa tuwa, tar baade bibinno hóni ókkolóttun, metalor hóni ókkolóttun metal tuwon, iín beggún cámil tákiyóre မြန်မာနိုင်ငံမှာ Bormá decóttun သယံဇာတများ ထုတ်ယူသုံးစွဲနေခြင်းကို Bormáttun zecób natural resource ókkol asé, iínoré kuri kuriyóre mane ki bidecót loi zai sódori gorí estemal gorédde, iínor babote keénkuwa kedi tará bezal goijjíl. Hone? JCB. မြန်မာပိုင် ရနံၤလုပ်ငန်း၊ အထည်လုပ်ငန်းနဲ့ ဝမ်းသာနု ဘဏ်လုပ်ငန်းများ တည်ထောင်ရန် Bormár decóitta ólor, mane fura decóitta ólor dókoliya kerasinor kuwa, hósuror harbar ba fútar harbar, yárbaade bank, thiañ foicár lainor zibá bank asé, bankor harbar iín တည်ထောင်ရန် establish bana goríbolla buli ကြိုးပမ်း kedi kucíc goijjíl. Hára? JCB. Ehón zendilla náki Arkanor moiddé Moge kucíc gorér. Hé, ítara ene fúinna hotá, kissú kissú zagar moiddé ítarar cíl diya, thiañ foicá dua bair goijjé, solor tolor hoddé héndilla dó fúna giyé. Asóle, mane, mat forzaiye hoddúr háñsa yián hoi no fari. Yárbaade နိုင်ငံခြား ကုန်ပစ္စည်းများကို အသုံးမပြုဘဲ bidecí malamal ókkolóre estemal no gorí, ပြည်တွင်း ဖိအားပေးရေးကို decór bútore ziyán toiyar ór, yíanoré be bol di zaibálla ဆောင်ရွက် kedi tará JCB ye manúicoré buzáiye kucíc goijjé. Yárbaade JCB ye di, JCB ye အင်္ဂလိပ်လို ဖြစ်သော အင်္ဂလိပ်စာကိုလည်း သိတယ်။ ဒိုင်အာကီ အုပ်ချုပ်ရေးကြောင့် ဒိုင်အာကီ အုပ်ချုပ်ရေး duara နှစ်ဝက် ကွဲခဲ့သည်။ Ei ဒိုင်အာကီ အုပ်ချုပ်ရေး duara bosór ke bosór mane ki manúic hosto faiyé. Kiyá ဒိုင်အာကီ အုပ်ချုပ်ရေး óilde ódode king hókumotor moto. Duizone hókumot goríbo, ei hókumot íbar moiddé bakigún mane tará hoibó de yíane kanun, tará hoibó de yían, tarár ek hotái tarár mukóttun ziyán bair óibo yían kanun. Leikká honó kanun no táibo. Mane ódode king hókumotor dhoilla. Tóile am manúic zará asé, mane ei sadaron normal manúic zará, normal citizen zará asé, general citizen zará asé, tarálla honó opportunity nái. Yárbaade hoódde home rule ခေါ်, home rule bóli hoódde, ကိုယ်ပိုင်အုပ်ချုပ်ရေး ရရှိမှ ကိုယ်ပိုင်အုပ်ချုပ်ရေး failé be ကျေနပ်မည့် razi óibo de, ဒိုင်အာကီကို လက်မခံသော ဒိုင်အာကီ အုပ်ချုပ်ရေး re mane ki accept no gorédde, no manedde, ဦးချစ်လှိုင် ခေါင်းဆောင်သည့် ဦးချစ်လှိုင် e mane leader goríyore, ပင်မ JCB ye ne, mane main JCB ye de, ဒိုင်အာကီကို လက်ခံသော abar ဒိုင်အာကီ re accept gorédde, ဒိုင်အာကီ hókumotore manedde, ဦးဘဗေ ခေါင်းဆောင်သည့် ဦးဘဗေ leader boniyore 21 ဦး အဖွဲ့ ဟူ၍ ဖြစ်လာခဲ့သည်။ Tóile uggúa main JCB ye, ortát main surotor JCB ye, ar uggúa óilde ဒိုင်အာကီ re accept gorédde JCB ye. Hoiyóre 21 zoinna uggúa ki ói accíl, ဦးဘဗေ tarár ibá 21 zoinna uggúa mane ki ói accíl. 1925 ခုနှစ်တွင် 1925 sonor moiddé ဦးချစ်လှိုင် JCB ye ma, 1925 salor moiddé ဦးချစ်လှိုင် or JCB ettún, mane ortát ပင်မ JCB ye, zibá main JCB ye, íbattún ဦးစိုးသိန်း JCB ye ထပ်မံ ကယ်သွားခဲ့ရာမှာ စဖြစ်၍ Yarbade U Soe Thein or JCB ye bóli hoói abar arek fat boni, yíanottún cúru goríyore JCB ye ettín zidi, ei JCB ye dol íba စိတ်စိတ်အမွှာမွှာ ပြိုကွဲသွားခဲ့သည်။ Íba mane ki añárar gunor dhoilla tura tura, hodda hodda, tukra tukra ói giyói. Asóle ói zagói. Kiyá 10 boro 10 fua. Kiyóttun kiyó hom no táke, abar buddí dóiyau ek ek zonottún ek ek saidot táke. Ekkán zinis mone rakíba de, zará lidari goré, ítara honó nizor buddí loiyóre lidari goré de no. Ítarare rul goré de yó kissú murubbi táke. Te héndilla murubbi hínor ek ek zonor ek ek mentality. Zehón ítara aste aste zehón mane ki murubbi hín ek eggúa ek ek mentality de, étalla hítarare buddí ín zehón ek zagat zai zome, tohón aste aste yían moiddé ín mane telot faní foijjé fán fán, aste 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 forok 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 óite óite ek somoi zaiyóre façi zagói ekkubare dud faça fán. Yar baade dók dó hoóde kintu JCB ye di, JCB ye အမျိုးသားစိတ်ဓာတ်နဲ့ koumi gairot tedde နယ်ချဲ့ဆန့်ကျင်ရေးစိတ်ဓာတ် Címa theloiyar against e, címa theloiyar against e, mane gairot tore foida gorí, ene begairot ókkolore gairot di, အခြေခိုင်မာလာရန် E gairot yían mozbutir sáte mane ki fura Borma decótta zatittún toiri ói aibálla အများဆုံး လှုံ့ဆော်ပေးသည့် sobcaite beci manúicore awareness dil de, manúicore buzáil de, solla dil de, foramorco dil de. Dhai uggúa boro dhai óilde hon JCB. JCB tura tura óiye thík asé, kintu ki tarattú national issue ziyán asé, national issue yían same accíl. National issue same. Zendilla naki ehón ei Palestine or moiddé eçé yó group hom no. 10 kilomitar ze cóor yíanor moiddé lambai 40, fatari 10, ei kinísara cóor yíanor moiddé yó hom party nái. Ítara gura gura 20 or uore asé mone hoó. Tóile kintu ki tara national issue ek, oinno issue mane ki bák asé, oinno issue ziín asé íin ehón dorhar no. Íin dec sádin ónor baade zar zargán tete andolon goríyore adai goríbo. Kintu national issue ziyán asé yían ek. Sob somoi. Sob somoi. Asóle hotá hoitám sailé bout hotá bair ói. Toi hoito yían onora mane ki mind goríba. Etollá sobokor bara hotá no hoi, kintu tamain hoóde íbar moiddé hámaka ín ekkán loi ekkán sásek gorí, taallukat gorí hoó fore, tobuo no hoi. Kiyá somazor moiddé teacher hoóde ín sobce mane ki niriho, mane ekdom, ekdom mane ki ekdom besahara ar moto. Izzot muke hoó de, bastobe practical maçor moiddé teacher ólor izzot hoóde yían fura world or moiddé nái ehón. Fura world ot. Arkan loiyóre aññí mafidde no. Fura world or moiddé nái. Fura world ot. Borongse añárar decór moiddé aijjó foijjonto zeddúr tícaror ekkán kodor asé, worldor oinnainno decót nái. Hár ek decót ehón hái iskulor tícar ól fuaindor mair hár. Kolejor tícar to, kolejor profesar óle to mair hár de bout agottún. Ehón hái iskulot foijjonto. Hoito ar hoddúr din bade praimari iskulor tícaroreyó mane ki fuainde feçibo. Dukkór hotá, dukkór hotá. Zati zoto beci elóm forer, toto beci fura duniyar moiddé zati ól biyadob boni zargói, morality dóngco gorí der. အဓိက ရှမ်းများဟာ စောင့်ကော မြန်မာတိုင်းရင်းသားတို့၏ အင်္ဂလိပ်နယ်ချဲ့ကို နယ်ချဲ့ကို ဆန့်ကျင်သည့် Bormar decóitta ólor, British ólor biruddé andolon goijjé de Lanna Soe Khaing tolainyé de zará to ziyán faiyé yían loi ziyán andolon goijjé yían ပထမ အင်္ဂလိပ် မြန်မာစစ်, foila nomboror Borma British lorai, 1824 ottún cúru gorí 1826 foijjonto soillé. ပြီးစဉ်ကတည်းက ei 1826 ottún foijjonto စတင်ခဲ့ခြင်း cúru óiye lorai harár loi, Borma de British loi. Yar bade တိုင်းရင်းသားတို့သည် decóitta zati ókkole ဒေသအလိုက် hár ekkán zaga wari, raijjo wari Lanna Soe Khaing တော်လှန်ခဲ့ကြသော်လည်း zará to ziyán zugar gorí faijjé yían loiyóre andolon goríleyó, mukabela goríleyó, ပြည်သူလူထုတစ်ရပ်လုံး fura decóitta thiya nuja thaccúa zua ပါဝင်လာအောင် biyaggúne dec dorhar, nationalismorot aiyónnan dorhar, koumi gairot aiyónnan dorhar, gairotola bononnan dorhar hoddé jinis yían hár ekzonor bútore feelings aiyé fán မစည်းရုံးနိုင်ခြင်း tará dola gorí no fare, endilla hókumot gorí no fare. Tin nombor, ခေတ်ပညာတတ် မြန်မာလူငယ်တစ်စုက hé amolollai, hé amolor dosturi elóm ziyán asé, híanoré zane dé héndilla uggúa young fuain, hoicca fuaindor uggúa dhaye YMBA hoiyóre ဗုဒ္ဓဘာသာ ကလျာဏရုပ်ဝအသင်းကို Buddhist dormor Young Men Association buli hoiyóre 1906 sonor moiddé uggúa ki dhai non political, political no óiba, non political uggúa party tará establish goijjíl. Yar bade YMBA အသင်းကြီးသည် YMBA group íbaye အင်္ဂလိပ်နယ်ချဲ့ဆန့်ကျင်ရေး အမျိုးသားလွတ်မြောက်ရေးလုပ်ငန်းများကိုပါ ဦးတည်လုပ်ဆောင်လာခဲ့ခြင်း။ Ei YMBA, Young Men Buddhist Young Men Association íbaye, Young Men Buddhist Association íbaye British ólor biruddé andolon gorón, nizor zatire gulami hókumottún basai aibálla buli diyan diyóre yíanoré samne rakíyóre hás gorí aiccíl. Yar bade YMBA ga usoi YMBA ei maijjali gorí, lidari gorí မြန်မာနိုင်ငံကို Borma decóre အုပ်ချုပ်ရေးတိုးမြှင့်ပေးရန် တောင်းဆိုခဲ့ခြင်း။ Borma decóitta zati ólor hañsé kissú sorkari mane ki daitto, sorkari kissú zimmadari dibálla buli dorhás gorí aiccíl East India governmentor hañsé, yahá tok ke main central British governmentor hañsé foijjonto mane, yani ranir hañsé foijjonto mane ki zanail, ei dorhasto zanail, application fathail. Yar bade အင်္ဂလိပ်တို့က မြန်မာနိုင်ငံကို တိုက်ရိုက်အုပ်ချုပ်ရေးပေးခဲ့ခြင်း။ Yar bade dhaiya ki faibálla yó bout andolon gora foijje. Yar bade foroborti Britice mane ki Bormare dhaiya ki ókcúye dil. Yar bade 1920 sonor moidde YMBA re GCBA buli hoi nam bodolai dil. Yar bade GCBA ye national school ókkol ói aibálla buli iskulla fuaindor ata mane ki gorail, ei solla foramorco diyóre, torika daháiyore, mane ki andolon goráil. Yar baade England o pedo dayaki oksuye jong, English ókkole dil de dayaki oksuye duara GCB ye asese amua amua kukechi. GCB ye fari iyore tos tos ógil goi. Mane uggúa GCB ottún folana leader GCB, dosona leader GCB ye hoiyore, mane ki tara tura tura ógil goi. Tóile eddur ei ibar moidde, ei textbook or moidde ei tinnúa, yáni dóitto gele duwá, abar part goríyore tinnúa. Tinnúa textbook or, to ei topic or under e textbook or diya mutabek tinnúa ki asé? Ei mekuen asé, question asé. Tinnúa question or moidde uggúa óilde mane ki long question, ar duwá óilde mane ki short no, mane ki summarize area. Tóile iín añí eçé di raikki. Ó, yar baade ene iín to eddur, iín tar moidde hono cúdu direct Hindi mai, mameng táke, multiple choice táke, gualle táke. Tóile añí híinor sample uddúa diyí, onora sai loiyón, hoito házot aibó. Tóile iñottún textbook or mane giya cúru, sual cúru, ibá óilde mezu. Yar ibá óilde mekuen ce. Toi sobok accíl de dur. Acá gorí buzí faijjó beggúne, beggúne like goríba, share goríba, subscribe goríte kiyá no búliba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.